El cuento de hoy se llama Ronquidos y lo escribió un señor que se llama Michael Rosen y lo dibujó otro señor que se llama Jonathan Langley. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... Y gato despertó, vaca se despertó, oveja se despertó, cerdita se despertó y todos los cerditos también. Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ay! ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. ¡Ya sé!, dijo vaca, y vaca se acercó a perro y... ¡Achus! estornudó en la oreja de perro, pero perro... ¡Ya sé!, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y... gritó en la oreja de perro, pero perro... ¡Ya sé!, dijo cerdita, y cerdita se acercó a perro y... gritó en la oreja de perro. Todos los cerditos también gritaron... pero perro... ¡Ya sé!, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez así deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces gato hizo ¡miau! Y vaca hizo ¡mu! Y oveja hizo ¡me! Y cerdita hizo ¡ay, ay! y todos los cerditos hicieron ¡ay, ay, ay, ay! Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡cocorocó! Y Perro despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y todos los cerditos estaban tan pero tan cansados que se quedaron dormidos. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado.